Ok, hmo no kuv los qhia nej ua cov qhob poob ko taw qaib na. Muaj coob tus phooj ywg nej yeej txawj txawj ua lawm, tab sis muaj tej tug lawv ho xav kom kuv qhia nej thiab, ces kuv los qhia nrhiav lub sij hawm me me los qhia rau nej. Kuv kuj tsis keej ces kuv tsuas ua li qhov kuv ua tau xwb. Kuv nyiam noj npaj nauj toj siab ntau xwb. Ces tab sis mas cov no mas yuav tsum tau tso ntau yam thiab thiaj qab. Ces thib no koj tso roj na, tso roj rau hauv no, nws kub kub li no lawm ces muab qij tso rau. Ces thib no, cov ntawm no yog dab tsi, cov nplooj lemon, nplooj maj naus thiab tauj qaib nrog rau qhab na. Ces ib qho qhiav. Ces vaiv no muaj ib qho kab pib los tau thiab. Kab pib nyob ntawm koj nyiam ntau los tsawg na, nyob ntawm koj nyiam ntau los tsawg. Muab pib cov no kom nws twb twb qab tso. Ces koj mam muab cov ko taw qaib laub rau na, ces koj mam tso cov kua tso, qhob poob tso rau tag ces koj mam li tso cov, kom muab hnab ntawd los leej tag. Ces koj mam tso cov nqaij rau na. Muab tso tib ko, hnab no mas tiag tiag lawv rau fawm tiam sis mas kuv muab rau qhob poob, rau qhov nws qab qab kiag os. Koj pib kom nws ncig ncig hauv no tso, koj mam li tso ko taw qaib tag ces koj mam li tso dej rau ces koj mam tso cov kua liab, poom kua liab ntawm no rau tag ces koj mam tso daim no ces koj tso qai nqaij ces tab tom npau ces noj thiab. Tso ntsev tso kua txob li qhov koj nyiam, kuv mas kuv tsis tau tso kua txob vim rau qhov ib co tib neeg tsis nyiam noj kua txob na. Yog muab qhib, muab qhib rau kuv, ok, right now ces tsw tsw qab lawm ces tso cov ko taw qaib rau. Ces koj los tuav rau kuv hos, tsis zoo do, tsis zoo do li, ib sab tes twb tsis zoo do. Cov ko taw qaib no ces yog ib co uas ua qab kawg tab sis koj tsum tau tso ib qho kab pib thiab na, tso kab pib thiab, cov nplooj tis maj naus, qhab tauj dub qhiav. Los tuav kuv do, kuv tsis tau teb. Tuav tuaj no txhob ua co co na. Txhob co, txhob co. Txhob co co. Tuav tuaj yam li no xwb. Txhob co co. Muab do. Muab pib pib kom cov ko taw qaib no nws tuag zog os. Kom nws tuag ces koj mam li thab dej rau ces koj mam tso cov kua liab liab, koj tso cov kua liab liab ntawd ntej los rau los tau na, ces koj mam li tso dej rau los tau. Thaum koj tso dej rau tas ces nws npau npau tuaj ces koj mam tso cov qai nqaij thiab hnab uas ko taw kuv hais ntawd na. Kuv tsis nyiam tso khauv khauv nam os, kuv tsis nyiam tso khauv khauv nam. Ces ib pliag nws xiav, ib pliag kom nws xiav zog tso na, ces koj mam li tso cov liab liab ntawd rau. Tsis paub tsom, tsom li no. Ces hlub tsis tau keej thawj. Koj tso kom nws Nws tuag tuag yom, nws siav tsawv os, ces koj mam li thav dej rau. Hle tas, hle tau tau tas. Tsw tsw qab kawg. Tsw tsw qab, tus lauj kaub cas ntxeev na. Koj tsis paub thaij ces nrog kuv ib sab thaij ib sab do. Kuv twb xav los qhia nej ua ob peb yam thiab mas, tab sis mas tsis muaj leej twg pab kuv thaij ces kuv tus hlub tseem tsis tau pheej thaij heev na. Nws yog cov neeg tsis tshua nyiam thaij duab na, ces tsis yog neeg nyiam nyiam thaij duab li peb na. Cov tib no, cov hlais tau qaib no ces nws twb tib tuag, twb tib tuag lawm. Ib pliag ces twb tsis tso dej rau thiab. Ces koj tau tos kom nws siav koj mam noj thiab. Tso dej rau nws npau npau. Nws muab rab diav los kuv ho, rab diav ntev los kuv dau kuv no. Tsis yog rab ko na. Koj muab cov no ua ntej los tau na. Muab cov no ua ntej los tau. Ces koj mam txhab dej rau. Tso peb diav na. Tso ntau tsawg nyob ntawm koj nyiam na, kuv tso peb diav. Yog koj ua tsawg tsawg xwb ces koj tso ob diav xwb los tau. Li no xwb. Tus lub lauj kaub kuv do, tsam tsis ntxeev. Kuv ib sab tes tuav lub koob thaij, ib sab tsis zoo do. Ua ib tuav qhov. Tsis qab lawm. Li no ces koj do no ib pliag zoj ces txhab dej rau na, ces thaum dej npau npau lawm ces koj mam tso cov luj xib nqis nqaij rau thiab koj mam tso hnab puas tau kuv hais ntawd tso rau na. Koj nyiam tso qe nqaij lwm yam nyob ntawm koj, koj nyiam tso cws nyob ntawm koj, cws mas thaum twg yuav noj mam li tso na. Thaum twg koj yuav noj koj mam tso rau thiaj li qab. Rau qhov cws mas yog koj muab hau siav dhau tsis qab thiab, koj hau kom tab tom siav xwb thiaj qab na cws na. Peb cov mas lawv tseem nyiam noj cws nyoos thiab no. Ces dav dim koj muab lub tais ntawd laub ib qho dej kuv. Yuav tsum tau kom ib tug hlub pab yus thiab os, rau qhov nws tsis paub thaij li, yuav tau pab yus thiab. Nws yeej txawj thaij kawg tab sis nws tsis tau phem thaij li no dua na. Yuav tau kom nws pab kuv me ntsis me ntsis kuv thiaj qhia laib rau nej na. Yog kuv ib leeg xwb no ces kuv thaij co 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 co, kuv ke ua ke thaij no ces nws tsis tau zoo na ces twb ua li no los haj tseem tsis tau raws siab xav li thiab na. Ces muab tso rau hauv kuv lauj kaub dej no. Ib qho ntxiv thiab. Thiab no, tso hluav taws kom loj me ntsis. Thaum koj kib mas koj tso hluav taws kom me me ntsis os, txhob tso loj loj heev, ib chim lauj kaub kuj hnyiab thiab. Ib pliag nws npau ces koj nyiam, ib tag ntxiv, yog koj nyiam rau txuj lom tuj pos yog Hmoob Lees cov nplaig u na, los tau na, koj muab Hmoob Lees cov nplaig u coj los lais rau hauv no los tau. Nej tsis hu nplaig u los nej hu txuj lom hnyav tuj pos yam peb los? Hmoob Thaib hu li ntawd xwb los? Tsis paub, kuv xav ntshe nej hu nplaig u thiab no. Ok, right now, ces tos kom nws npau na. Tos kom nws npau ces koj mam li muab es cov lub xeeb tso rau, muab hnab no tso rau ua ntej los tau na. Hnab no ces muab pav kom khov khov los, ces koj mam li muab hnab no tso li no rau. Hnab no ces nws muaj noob zaub txhwb nyoog nyob hauv no thiab, nws muaj ntau ntau yam kuv tsis paub npe li, qab qab kawg nyob rau hauv no. Ces qab kawg. Ces koj tos kom nws npau npau ces koj mam li tso cov qe nqaij rau tag ces noj xwb tiag, ntse noj xwb. Cov no ua yooj yim tshaj os. Los, ci nqaij xwb tsis ci xov xev. Ces right now ces tos kom nws npau xwb tiag, ib pliag xwb ces npau. Ib pliag xwb ces npau ces muab cov qe nqaij, ua daddy muab hnab qhaub poob ko los rau kuv ha. Hnab qhaub poob, kuv twb muab tso rau ntawd. Hnab qhaub poob ntawm koj na, nyob ntawm cov hnab koj na. Kuv tab I see in the back. Muab nws tso tom kuv lub kaus dej tom no ces ib pliag ces peb noj. Ces cov txuj lov rau ces nyob ntawm nej nyiam yom, cov txuj lov rau na. Ho kuv mas kuv yeej nyiam do zaub txhwb li yom, nej coob tus nyiam thiab. Ib co mas lawv tsis nyiam noj do, ib co mas lawv nyiam nyiam noj kawg thiab os. Tsis muaj leej twg pab keej thaij kuv ces kuv ke thaij ces ke txib tus hlub pab kuv thiaj laib thiab. Ces kuv yeej muab cov txuj los cov khoom txhij txhij los tso no thiab os, tiam sis mas tseem tshuav cov qhaub poob kuv tseem yuav hlab na yom. Tseem yuav hlab, pais tas laj los txog no xwb ces tshaib plab ces ob pob thiaj tau noj, koj thiab kuv thiab txiv thiab ne. Noj qhaub poob xwb, noj nqaij, hnub noj nqaij. Noj qhaub poob tag kis, tag kis mam noj nqaij, nqaij mas noj txhua hnub txhua hmo dhuav dhuav li. Koj dhuav qhaub poob, koj tsis dhuav, koj tsis xav noj qhaub poob ces kuv mam ci nqaij koj noj. Kuv mas kuv tsis dhuav qhaub poob. Noj tas tshaib plab mas daus mov ntxiv noj ntxiv mas. Kuv noj qhaub poob ces tsis rau kuv plab. Koj yog Hmoob 100 percent tseem tseem ces koj nqhis mov. Peb yog Hmoob tseem tseem ces peb pais noj tshoob qhov twg mas yog lawv pheej muab nqaij los xwb na. Ces peb tsis paub noj mov rau qhov lawv tsis muaj ib qho mov na yom, lawv pheej muab yais nqaij los muab nqaij muab nqaij muab nqaij los xwb ces tsis tau mov noj li ces tsis paub noj lauj. Ces thaum kawg lawv mam nqa tais mov los ces nqaij tas lauj, ces noj mov tag ces los tsev xwb. Hmoob mas Hmoob nyiam mov tshaj plaws. Peb mus kawm ntawv es teacher tias, kuv hais rau teacher tias peb Hmoob noj mov mas peb yuav cov 50 phau ntawd mas tej thaum mas neeg coob mas kav ib lub hlis xwb. Teacher tias, o, no, cas nej yuav txawj mus noj mov ntau luaj li os, nej tsis ntshai tsam muaj ntshav qab zib ntshav siab los mov muaj su nkawm ntau heev hos. Hab peb ib txwm noj li ntawd los a. Tos Amelikas lawv hais li ntawd los lawv tsis noj mov ntau li peb Hmoob lawm, lawv tsuas noj me me aib xwb ces lawv noj lwm yam ntxuag xwb lawm. Ho peb Hmoob mas mov mas yuav tsum ua tej lauj kaub nco laws tej tsu ua nco laws xwb os. Tsis muaj mov noj ces peb tsis paub noj mov li no na yom. Ces thiab no kuv qhia no rau nej ces thaum twg nws npau ces koj cia li tso ib qho ntsev, ib qho nab pas ces tso qhov qe nqaij rau xwb ces yuav ntawd xwb tiag. Ntsev no mas koj tso nab pas rau ces koj tsis nij tso ntsev los tau nyob ntawm koj, tab sis kuv no mas nab pas kuv tsis tshua nyiam tso ntau ntau lawm, kuv tso me ntsis no xwb ces kuv tsum lawm. Yog tias tsis qab mam li tso qhov ntsev ntxiv rau xwb. Ces no tab tom pib yuav npau lawm na, tab tom pib yuav npau lawm. Tab tom pib yuav npau lawm, ib pliag ces tau noj. Cov no nws qab tau, nws me ntsis qaub tsuj tsawv me ntsis ntshiab ntshiab na. Ces koj nyiam kom qaub zog koj mam tso kua maj nau ntxiv rau thaum koj noj ntawd na. Ces poom kua txob ntawm no no ces nws theej thaiv kib os. Poom no mas kuv yuav ntau xwb kuv tsis tshua kib. Poom no mas noj sij hawm kib tshaj plaws li. Coob tus phooj ywg message kuv tab sis kuv tsis tau khoom teb nej ib pliag tso na. No los do kuv cov qhaub poob. Cov qhaub poob no mas nyob ntawm koj nyiam yom, tab sis kuv mas kuv nyiam noj cov me me soob soob xwb. Ho ib co no mas lawv nyiam noj cov loj loj pham pham, ces kuv mas kuv nyiam noj cov me me soob soob. Cov loj loj pham pham los nws yeej qab kawg thiab mas nyob ntawm yus nyiam na. Ho ib co lawv tsis nyiam cov me me soob soob li no thiab, lawv nyiam cov loj. Ib co lawv tsis nyiam cov loj, lawv nyiam cov me, depend koj. Ho kuv mas cov loj no ces kuv tsis tshua nyiam heev, tiam sis kuv yeej noj qab kawg thiab mas cov loj loj. Cov me me los yeej qab kawg thiab tab sis mas depend yus xwb, ok. Qhov kuv nyiam tshaj plaws no ces cov me me no mas nws muag sai sai na, nws muag sai sai heev. Ho cov loj loj mas theb theb thaiv os, lub caij koj tshaib tshaib plab mas koj hau cov loj mas koj lab tos muag na. Cov me me no ces koj hau li no ces koj lab tos muag los koj dhia dhia pais saib, koj tso ib zaj nkauj li 3 nas this, 2 nas this ntawd xwb ces koj los txog ces nws twb muag zoo. Tsis txhob mus saib nws ntev tsam tsis tau koj kub hnyiab thiab os. Cov dej, hais txog dej, koj muab txhab rau ntawd ces koj tso ntau tso tsawg nyob ntawm koj nyiam xwb. Yus tsev neeg coob yus ua ntau yus kuj tso ntau, yus tsev neeg tsawg yus kuj tso tsawg xwb, nyob ntawm yus xwb. Ntsev tej ntawd los nyob ntawm yus nyiam qab daw li cas yus mam tso rau xwb. Kuv mas kuv nyiam noj kom tab tom xwb, nws daw dhau kuv noj tsis tau, ho tsis qab kuv noj tsis tau, tab tom xwb. Mas tib neeg no mas nyias muaj nyias ib lub qhov ncauj mloog qab txawv os. Tej tug mas koj noj mas koj hnov zoo nkaus li tab tom qab rau koj xwb twb daw rau lawv lawm. Tej tug mas zoo nkaus li nyuam qhuav, zoo nkaus twb tsuag tsuag rau lawv tiam sis twb daw rau yus thiab. Lawv tias tsam tsau ntxiv, yus tias ub no txhob rau daw lawm, tsis qab na no mas lawv nyob li ntawd, nyob ntawm yus lub qhov ncauj li na, sib txawv li ntawd na. Cov txuj lom rau ces kuv nyiam tshaj plaws yog cov pum hub na yom, pum hub, pum hub mas nws muaj ntau yam thiab os, nws tsis yog ib yam pum hub xwb, ib co yog cov nplooj ntev rhuj es nws me ntsis tuaj plaub tsawv, muaj ib co yog cov txawj caws caws, nplooj caws caws, ib co yog cov dub dub kav liab liab, nplooj tsis caws li, nplooj pob pob taub xwb. Nws muaj ob peb hom pum hub diam na. Ces nyob ntawm koj nyiam cov pum hub tab sis mas hom twg los yeej ok rau kuv li na, pum hub xwb. Tab sis kuv tseem tsis tau mus de os, cov pum hub nyob nraum zoov lawm cog ntau heev pum hub. Xib twb yuav muag lawm no. Twb yuav muag lawm. Cov no los twb yuav npaum thiab lawm. Yog koj muab hau kaw no ces nws npau sai tshaj yom. Tab sis kuv tsis kaw hau ces nws thiaj li tsis tau npau heev, tsis tau npau ceev xwb na. Ib pliag npau ces koj mam li muab cov qe nqaij tso rau ces cov qe nqaij ces koj tso li 5 nas this los 10 nas this ntawd xwb rau qhov cov qe nqaij nws yeej siav lawm na. Cov qe nqaij nws yeej siav lawm, tsuas yog hais tias yus tsuas lam tso rau kom cov kua qe nqaij ntawd nws los rau hauv no kom nws qab haj yam qab tuaj xwb no na. Ua qhaub poob ko taw qaib, ua qhaub poob ko taw qaib os. Tsis yog, kab pib, kab pib tso rau koj hnov nkaus tsw tsw li qaub taub no. Kab pib, muaj kab pib xyaw. Thaum tus ntxhiab qab pib hnov tsw no mas tsw muaj ceem nyob hauv tsev os. Cov tsis nyiam noj kab pib ces hnov tsw tsw lwj, hnov tsw tsw lwj. Thaum ub kuv yog ib tug neeg tsis nyiam noj kab pib li os. Es kuv tias kab pib tsw ntxhiab dhau, cov neeg nyiam noj na kuv pheej thuam pheej thuam kab pib. Tab sis tom qab no mas kab pib yog number ib rau kuv. Kab pib mas qab tshaj plaws li. Xuas, xuas tes xuas, yog tias nws muag ces yuav. Koj muab tib nyem ces tu nrho ces yuav ntawd. Cov koj muag tshaj tsis qab os. Koj xuas tu los? Ces muab lub tais es, koj muab lub tais es tsaug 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 ntawd los tsaug. Muab cov, muab yaug, muab npu, muab npu, muab npau, npau, pib npau. Rab diav no me aib zog, muab rab loj me ntsis. Rab no xwb tau mas, twb tsis ua lub kaub loj. Ua me aib rau yus noj xwb ces rab me aib no xwb. Ua qhaub poob me me aib xwb ces siv rab diav me me xwb. Ua qhaub poob loj loj mas tsum tau siv cov diav loj loj. No tsw tsw qab os. Tab sis cov lawv tsis nyiam noj kab pib ces lawv hnov tsw tsw, tsw tsw txawv txawv. Thaum koj noj mas koj xav noj tas li xwb. Yog koj tsis nyiam kab pib mas thiaj li yog teeb meem rau koj xwb os. Qab kawg li tab sis tshuav ib qho tsis tau qab ntsev txaus. Tsis tau qab ntsev txaus, muab ntsev ntxiv rau dab. Kuv tua nab pas tsawg xwb os. Ces muab ntsev ntxiv rau. Tso no xwb tsis qab mam tso dua. Zoo dua daws na yom. Daws ces nyuaj siab, laib txhab dej rau ces txhab ib sij txhab ib qho dej ces tsis qab thiab lauj. Tso me me tsis qab mam tso dua batter tshaj daws na. Okay, right now. Muab rab diav loj me ntsis los tso. Rab no los tau. Tsis qab kawg li xwm tawm, qab kawg thiab os xwm tawm. Nyob ntawm tus nyiam no yom, tus nyiam ces zoo nkaus qab qab rau nws, tus tsis nyiam ces kuj tsis qab. Ok, thiaj no npaum lawm ces tso qe nqaij rau lauj. Cov kawm tau qaib no mas nws hau ntev loo na, koj thiaj cua tau os. Koj txhob hau sai sai, hau sai sai ces koj cua tsis laib cov kawm tau qaib no. Ua tsis tau noj dua li puas yog? Sim mas, sim qab kawg thiab mas nyob ntawm yus nyiam na. Right now, tos ib pliag na, cov kawm tau qaib no mas hau kom ib nyuag ntev loo. Yog tias koj maj tso rau no, rau no los tau, koj tsis maj tso es koj hau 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 kawm tau qaib kom nws muag muag tso es koj mam li tso cov no tom qab los tau, cov qe nqaij no tom qab los tau na. Txawm ib qab na, ntse kiag qhov poob xwb ces, ntse kiag qhov poob rau txuj lom rau xwb ces qab kawg nkaus li os. Kab pib koj txhob tso ntau ntau heev thiab os, koj tso ntau ntau tsw dhau koj noj tsis qab os. Koj ntsuas koj cov kua, yog tias ntau ces koj tso ntau me ntsis, yog kua tsawg ces koj tso ib me qho me me li puas tag kuv tso ntawd xwb os. Koj tso ntau ntau ces nws muab tsw nyaum dhau tsis hnov qab lawm na. Kuv siv hom no xwb viv ncaus. Cov no xwb. Zoo no na. Train chicken. Poom no xwb. Lwm hnub kuv kawm kom kuv txawj tav toj qhov video tso kuv mam li los qhia nej hauv YouTube na. Hauv YouTube mas koj yuav tsum tau los qhia ces koj muab nws coj mus tav toj txiav tau zoo zoo koj mam li los qhia thiaj li os. Ho yog hais tias los thaij li kuv thaij li no ces yuav tsum yog muaj ib tug neeg keej keej thaij yus os mas thiaj li os. Ho yog hais tias yus tsis muaj tus keej yus rov qab thaij yus xwb ces tsis zoo li na. Tsuas yog kuv los qhia hauv Facebook no es tsis tshua zoo los yog kuv laij lawm ces nyaj ok no thiaj li ok xwb. Qhia hauv Facebook ces neeg pom thuaj loj, neeg ntiaj teb txhua tus pom li ces yuav tsum yog koj qhia kom professional me ntsis thiab mas lawv thiaj li tsis thuam yus thiab os. Yus qhia tsis professional ces tib neeg los nim ntiv tes rov qab rov quav rau yus ntau ntau thiab na. Thiab no ces tau noj lawm. Tso hluav taws yau me ntsis na, rau qhov tias nws me ntsis yuav phwj lawm. Yoov hnov tsw ces Yoov xav los tsev. Ok, thanks. Tsis ua cas, txiv qab loj li me hlub, tseg ib qho tag kis kuv mus vaj los sab los noj na. Ua li mas me hlub, tag kis kav tsij los noj, mam tseg ib qho rau koj. Tsis ntawd los tuaj hmo no haj thiaj li haj yam qab os me hlub, yog koj tos tag kis ces tsis qab npaum li hmo no na. Rau qhov dab ntsis los xij thaum tshiab tshiab qab tshaj os, koj tos nws qub zog ces tsis tshua qab. Xis nws tsis qab hos ne. Koj saib cov kua no ces koj yeej paub, koj yeej mloog tau tias ntxim qab no, koj yeej xav li ntawd ces koj noj, nyob ntawm nyias lub qhov ncauj yom. Tej tug neeg no mas lawv, koj hais tias ub qab rau koj kawg tab sis lawv noj lawv kuj tias tsis, tsis qab. Tej tug yus ho tias twb tsis qab, ub no cas lawv noj lawv cas qab tag npaum li no na. Nyob ntawm nyias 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 na. Txoj kev noj ua haus no mas nws zoo li ntawd, ib yam li tej lub lab yus qhuas tias lub lab no qab tiag tiag li os, pas peb mus noj. Caw tej phooj ywg nrog yus mus noj tag lawm tias twb tsis niam qab li los hos no thiaj los muaj thiab. Thiab thaum lawv caw yus mus noj tej lub lawv tias qab tshaj plaws yus mus noj, ub tsis qab li qhov yus nyiam thiab no na, zoo li ntawd na, nyias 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 na. Ces kuv los qhia nej li no lawm xwb na. No ces kuv tsuas hlab qhaub poob ntses noj lawm xwb os. Ces ntsib nej li ntawd os. Es kuv tsuas qhia nej ua cov kua no xwb, hais txog cov los mus hlab qhaub poob ces peb txhua tus yeej paub lawm, cov kua los xwm coob yeej paub li lawm, tsuas yog tias tsawg leej xwb thiaj li tsis paub ua xwb. Tab sis nyias ua nyias lawm sib txawv no yom. Ib yam li puas tas tus viv ncaus hais, kuv kheev ua qhaub poob tab sis tsis tau tso rau kab pib ib zaug no yom. Ces qhaub poob no ces nws kab pib no mas koj yuav tsum ua cov es kom nws ua ko taw qaib li no rau kab pib thiaj qab thiab os, lossis nqaij nyuj koj rau kab pib thiaj qab os, lossis nqaij npua na, nqaij qaib koj rau kab pib ces nws zoo nkaus li tsis qab na. Ces kuv sim kab pib no ces kuv tso nqaij nyuj, nqaij qaib, nqaij nyuj ces nqaij npua ces nqaij ntses, ces ok na. Nqaij qaib no ces nws ntshiab ntshiab no yom, nws qab ntshiab ntshiab ces koj tso kab pib rau ces koj hnov nws qab meej meej kab pib, ces zoo nkaus li tsis tshua qab na. Qhov ko taw qaib no ces ho qab thiab no, yog nqaij qaib xauv xauv xwb no ces zoo nkaus li tsis tshua qab npaum li qhov kuv nij na. Yog ko taw qaib lawm no ces ho qab txawv thiab no lauj. Hmo no tsis khoom ne, tag kis los tiag tiag ho yog koj nyob na, vim ais mus los sab sab ais laj laj ua hmo noj lawm na, ha ha. Ua li ntawd los tau mas tus hlub, nyob ze kuv ces tag kis ces tsis los seb koj lawb hauj lwm tsawg moos xwb tiag. Kuv lawb ntawd 12 moos, tej thaum kuv kuj lawb 11 moos 45, tej thaum kuv lawb 12 moos xwb ces kuv twb los lawm. Ces koj tuaj lub sij hawm twg los tau yav ntawd tod, tab sis message rau kuv seb koj tuaj thaum twg kuv thiaj paub teem sij hawm na. Rau qhov tias yam kuv hais peb nyob teb chaws Amelikas no ces khwv khwv, Ces thaum koj tsis hu kuv ces tos nco koj tuaj khob kuv qhov rooj ces kuv tsis nyob tsev lawm thiab na. Ok xwb, ntxim qab. Koj nyiam cw ces koj mam hlab cov cw tos xwb na xwb, cov kua liab ploog no xwb na. Cov tsis ntsim os. Nej saib no mas ib co lawv ntshai tias ua kua liab ploog xwb ntshe ntsim heev no, tab sis nws tsis ntsim na, qhia nej paub tias tsis ntsim li os. Ces nws qab qab, tsw tsw qab xwb na. Ces yog koj nyiam ntsim ces koj mam tau xeem rau kua txob rau xwb os. Cov kua no qab ntshiab ntshiab, qaub tsuj tsuav tsuj tsuav, tsuj rawv tsuj rawv, tsis yog tsuj tsuav tsuj rawv na, qaub tsuj rawv me me aij, yog koj nyiam tso qaub ntxiv koj mam tso ntxiv rau no xwb na. 3 moos 30, tej zaum kuv los txog tsev lawm, kuv los txog tsev os. Ok, ua li ntawd mas kav tsij tag kis ces kuv mam npaj qhaub poob tos koj tus hlub. Kav tsij mus hauj lwm los ces ncaj qha los tom no xwb mas ntawd na. Tag kis 3 moos kuv nyob tsev kawg. Ok, tas li no lawm xwb na me hlub na. Tas no xwb cov viv ncaus sawv daws na, kuv los qhia li no rau nej xwb. Kuv yeej ntseeg hais tias peb coob coob leej coob tus lawv haj yam keej ua noj ua haus, lawv haj yam keej ua qab tshaj plaws. Tiam sis mas nyias muaj nyias ib qho flavor sib txawv, nyias muaj nyias ib qho style sib txawv no xwb na. Es peb tsis ua ib yam nkaus no xwb os. Es txawm tias koj twb kawm kiag qhov recipe uas kuv ua no los, kuv qhia koj ua los koj mus ua kuj qab txawv thiab no thiab os. Rau qhov tau kuv hais li ntawd na, kuv qhia cov kua fawm muaj coob tus phooj ywg lawv tuaj noj cov kua fawm es kuv ua na yom, ces lawv pheej kom kuv qhia rau lawv seb ua li cas, cas nws qab ua luaj no ces kuv hais rau lawv tias kuv mam qhia nej os. Ces kuv qhia lawv thaum lawv mus ua no ces lawv ho ua qab txawv lawm no na yom. Yeej rau tib hom khoom, ua tib yam qhov kuv qhia tab sis cas nws pheej qab txawv. Kuv tsis paub tias ntshe yog lawv tso qee yam tsis txaus na yom, ces nws qab sib txawv lawm no na. Ces qhov no qhia tau hais tias txawm koj kawm kiag los ntawm ib daim recipe xwb los koj ua qab sib txawv vim rau qhov hais tias koj xim mws ntawd na, nyob ntawm koj xim mws xwb os. Ces peb zaub mov noj ces nyob ntawm xim mws xwb no na. Ok, li ntawd xwb na, sib ntsib dua. Nej tsis to taub qhov twg nej mam li message rau kuv, tej zaum kuv yuav muab qhov no post rau hauv dab tsi YouTube thiab los kuj ok thiab, rau qhov tias tsis tau professional tiam sis mas kuv cov friend nyob hauv yeej yog cov uas nyob hauv Facebook no thiab xwb na yom. Es ib co yog cov uas lawv ho tsis paub kuv hauv Facebook thiab no, ces kuv qhia rau cov niam, dab tsi niam hluas niam laus nyob rau Nyab Laj teb Nplog teb lawv yog cov uas taij taij kom kuv qhia. Nyob teb chaws no mas muaj ib co kuj taij thiab tab sis ib co tsis tshua taij, rau qhov peb nyob teb chaws no mas peb kawm ua noj ua haus ntau tsav ntau yam ces keej nyias keej keej nyias lawm na. Ho nyob rau tim Nplog teb Thaib teb xeem coob lawv yeej noj ntau yam tab sis lawv tsis tau xyaum los mus ua li no ntau ntau, tsawg tsawg leej xwb muaj nyiaj thiaj ua tau cov txom nyem ces lawv pheej thaum twg nqhis ces lawv mam pais yuav ib tag yog tab laj noj xwb no na. Ces lawv tsis tau kheev ua li no ces lawv thiaj xav xyaum no. Ces kuv qhia nej li ntawd xwb es muaj question dab tsi tsis to taub qhov twg nej mam li message nug kuv tau na, ok. Li ntawd sib ntsib dua na, bye bye os. Ok, ua tau siav los na ces nws zoo li no na. Nws zoo ib yam li no. Koj nyiam rau kua txob ntxiv ces koj mam rau ntxiv rau, cov no cov kua no nws lam liab li no xwb tab sis nws tsis ntsim os. Nws tsis ntsim ces koj need to, koj xav kom ntsim ces koj tseem tau rau kua txob rau na. Kuv mas kuv tseem rau kua txob ntxiv os. Tas koj txiv. Thib no kuv tseem rau kua txob ntxiv os thiaj qab na. Ib co tib neeg mas lawv tsis nyiam noj kua txob, ces koj txhob tseem maj rau na. Kuv mas kuv nyiam noj kua txob ces tsis yog teeb meem rau kuv na. Zoo no xwb thiab. No qab kawg, qab kawg no ntawm koj nyiam no yom. Tsaus ntuj nej tsis pom tseeb xwb na. Sim me seb qab npaum li cas. Leej twg tsis nkag siab tias qhov recipe ua li cas no los message Nuj tau mas rov qab qhia kom koj nkag siab zog ntxiv. Qab kawg nkaus li. Qab tau ntshiab ntshiab. Koj noj tas koj xav noj ntxiv, noj tas xav noj ntxiv xwb na. Ok, li ntawd xwb. No yog kuv dab noj qhaub poob, kuv tus hlub thiab kuv tus me tub thiab. Twb koj noj dab tsi thiab na? Koj noj dab tsi na los? Los, koj noj qhaub poob los? Koj noj qhaub poob puas yog? Ok, noj lauj. Yog kuv tais kua nqhuab zus, kua nqhuab zus mus txhab kua ntxiv tso, rau qhov kuv tham ntau ces ib pliag kuv tais su tuaj. Ok, li ntawd na.